Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, ya. Ya, salam dari Borneo Sabah. Ya, Borneo ni Sabah lah dulu nama Borneo. Sekarang Sabah yang bengkel ni terletak di belakang Maybank Alam Mesra, Kota Kinabalu. Jadi apa yang kita mau kongsi pada hari ini ialah satu perkongsian yang cukup menarik. Sebelum tu apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini merupakan hari Khamis, yaitu malam Jumaat, bersamaan dengan 3 Ogos 2023. So apa yang kita mau bahas benda ini agak penting juga sebab kereta ini sudah lama di bengkel, dan pada mulanya owner ni, kalau tengok penggambaran 41, owner ni pada mulanya tidak bersetuju. Bukan owner lah, orang vendor yang dihantar untuk kami repair. Vendor tu pada mulanya tidak bersetuju dan kami pun tidak buat ni kereta sehinggalah 3 bulan selepas itu. Saya dah tolak ini job. So dia cakap konon harga mahal, jadi saya tolak. Lalat selepas 3 bulan dia call saya pun masih tolak lagi. Dia merayu dan kita terpaksa buat juga ini kereta. Jadi saya ini punya prinsip senang saja, tidak setuju tidak apa. Kita tidak akan paksa, yang penting kita sudah bagi quotation, you cakap tak setuju tidak apa. Dan kereta ini dah tinggal 3 bulan dia tak datang ambil, last ditukar kepada vendor lain, dan vendor lain merayu untuk saya teruskan kerja itu. Saya kalau dah orang tak setuju, sebenarnya saya pun malas mau buat. Jadi apa yang kita mau kongsi sini, kita mau cerita sejarah kereta ini, sebab kenapa saya nak relate dengan video yang first kereta ini. Video yang first kereta ini berlaku lama sudah. Nanti mungkin ada tertanya-tanya, kenapa video baru sekarang kereta itu siap? Sebenarnya disebabkan oleh masalah ketidaksetujuan pihak customer dengan saya. Jadi menyebabkan kereta ini jadi lambat siap, dan saya pun tidak ada niat sudah untuk siapkan ini kereta, dan dia merayu selepas 3 bulan untuk disiapkan juga. Jadi saya pun barulah kita siap, alhamdulillah. Jadi apakah sebenarnya masalah kereta ini? Masalah kereta ini adalah baru overhaul, baru sahaja yang kereta ini di overhaul, macam general overhaul lah juga. Tetapi kesilapan dia sangat kecil, dan kalau kita pikir kereta ini dia tidak boleh istilah try and error. Kereta ini tak boleh dicakap ada kesilapan CP-CP. Kesilapan yang CP-CP boleh menyebabkan efeknya yang sangat besar, yaitu kereta itu boleh menyebabkan bengkok head, bracket pecah, rokok arm patah, nut patah. Jadi apa yang kita mau bahas di sini adalah perbahasan tentang kecuaian dalam pemasangan timing belt bearing, yaitu permanen bearing saja menyebabkan kereta itu terpaksa di-overhaul lagi. Kereta ini daripada Semenanjung, yaitu kereta ini macam mana mau cakap pejabat pos punya. Jadi ada orang dilantik sebagai vendor, dan kesilapan itu sikit sahaja, bukan kita mau cari salah siapa. Tapi saya share video ini bukan mau cari kesalahan orang, tapi saya nak share supaya kita tidak mengulangi kesilapan yang sama, tidak mengulangi masalah yang kecil tadi itu, tapi terpaksa kena overhaul lagi satu kali. Kenapa? Efeknya sangat besar, yaitu timing belt terlepas daripada landasan. Terlepas daripada putaran belt dia. Sebab ingat, timing belt ini adalah satu tali sawat yang dibuat untuk synchronize antara camshaft dengan crankshaft di bawah. Crankshaft adalah angle, camshaft adalah macam mana macam bahasa Melayunya, camshaft lah yang di atas tu, puli atas. Puli atas dengan puli bawah dihubungkan melalui tali sawat, disebut sebagai timing belt, mengikut titik yang ada ditetapkan oleh engineer. Jadi kesilapan di sini tadi bukan masalah titik atau marking yang lari, tetapi kesilapan bearing itu terbalik sahaja, terbalik pasang, yaitu permanent bearing dia ada dua, satu adalah bearing atas, satu bearing lagi di bawah, dan satu lagi tensioner untuk ketatkan belting. So untuk lebih mudah untuk memahami benda ini, kita ada di belakang saya ini ada satu sedikit gambaran, di mana kesilapan ini hanya dua benda, yaitu kereta sudah terlepas daripada landasan punya
timing belt itu dia akan terbalik itu bearing. Oke. So kita sekarang kita tidak boleh terlalu lama sebab jam sekarang menunjukkan lewat malam sudah. Jadi kalau tengok dari segi sini, saya tengok gambar ini tak berapa terang. Kalau gambar ini tak nampak sangat apa benda ini, mungkin terlampau dia tarik atau memang image kabur. Kita tengok di sini. Oke, ini kita dah. Oke, kameramen boleh nampak jelas Oke, bearing nih yang anak panah 2 nih, ini yang betul lah, ini yang betul sudah. Saya mau cerita bearing nih. Bearing yang ditunjukkan anak panah ini masa kereta ini sampai, bearing ini terbalik. Maknanya bila terbalik, yang di luar ini sekarang jadi di dalam, ini pun sama terbalik juga. Jadi yang di dalam tuh dibikin luar. Jadi menyebabkan bearing ketika dia diikat nut 12 nih miring. Bila miring, timing belt yang melilit di pada puli atas nih kepada keransak bawah nih, penghubung nih menyebabkan belting ini lari daripada landasan. Oke, coba kita tengok dari segi video-video yang lain. Kita tengok di sini, kalau tidak jelas di sana kita boleh tengok di sini barangkali. Oke, kalau kita tengok di sini nampak dia terlari daripada landasan, dia terkeluar menyebabkan dia sopak. Ini kabur dia sopak, ya. Ini pun pecah dan terkeluar daripada landasan, dan efeknya setelah benda ini patah semua nih. Ini skru rokok arm patah, ya. Nah, kalau kita tengok sini mungkin kameramen boleh nampak sini jelaskah? Print itu tak jelas. Nampak jelaskah sini? Ini menyebabkan timing belt terkeluar dari landasan dia. Kita tengok. Nih. Ini ketika dia hantar kereta ini, inilah kejadian dia terkeluar dari landasan. Maksudnya bearing ini terbalik, nampak? Nampak terbalik. Sepatutnya yang ada gap tuh, ini sepatutnya berada di dalam. Sepatutnya yang betul bukan ini di luar. Tengok bulatan tuh. Tetapi dia di dalam. Ketika dihantar kereta ini, beginilah kejadian dia. Dan yang betulnya sepatutnya macam inilah. Ini orang ini. Kita tengok sepatutnya seperti ini. Sepatutnya bearing ini dia yang berlubang tuh di dalam. Tengok beza dia. Ini yang sepatutnya betul. Ini sudah kita pasang yang betul. Boleh kameramen nampak ya? Nampak jelas Ini yang betul Yang salah tadi yang ini, yang gambar yang inilah. Ini yang salah. Nampak apa yang terjadi dengan sini? Inilah yang terjadi, yaitu berlaku kesilapan pemasangan. Ya nih. Nampak nih? Ini pecah nih. Keluar, dia terbalik Terbalik. Sekejap saya cari. Nih. Ini boleh nampak Kalau kita nampak bearing nih, bearing ini terbalik nih. Tidak ada yang patutnya yang di sekarang nih. Oke. Nampak sepatutnya yang ini. Yang ini nih, ini nih di dalam. Kau tengok dia sekarang ini yang rosak nih sekarang ini dia di luar. Ini di luar. Kau tengok sekali lagi yang betul punya pemasangan adalah seperti ini. Seperti ini. Nih. Ini yang betul. Dia sepatutnya yang skru ini 12 nih, dia berada di luar nih, yang lubang sepatutnya ada lubang tuh di luar. Ini dia terbalik. Tengok yang tadi sekali lagi, mungkin tak jelas, minta maaf lah sebab penggambarannya agak kelang kabut juga sebab kereta ini terlalu lama sudah sini. Sehingga kan job ini saya tidak mau terima, tapi orang yang merayu-rayu, orang minta tolong, kesian juga. Nampak perbezaan dia ketika dia hantar. Ini terbalik bearing nih. Yang sepatutnya ini di dalam nih. Tapi dia terbalik. Bila dia terbalik, jadi dia akan jadi beginilah. Timing belt ini terkeluar dari landasan. Nampak nih, hancur semua nih. Jadi dia bila terkeluar, dan video penggambaran pertama tuh yang ini. Ketika penggambar, kalau kita tengok video YouTube-nya nih, Triton DID baru overhaul. Kena overhaul sekali lagi, apa masalah? Ini dia. Jadi kita akan play dulu. Ini video ini kalau kita tengok, pertama buat penggambaran pada tahun di mana kita mau tengok nih sekejap 8 bulan yang lalu. Tuh. Nih. Nampak? Saya kasih laju Ini video post 41. Nih. Dia bila dia miring, dia akan lari macam ni. Dia lari sini. Dia tidak dapat senterkan ini. Okey, ini permainan ini tidak ada kacau. Ini tidak ada kacau. Masa pemasangan timing belt berlaku kesilapan pemasangan bearing. Satu dengan bawah. Bawah pun dia tidak berapa miring, tapi tetap juga salah, yaitu dia sengit ke sana sikit. Oke, kita maju sikit. Karena ini kita buka sedia ya. Sebenarnya kita sudah. Dia lari sini. Dia tidak dapat. Kita lajukan supaya duration ya. Nih. Sekarang kita tengok betul kan tidak, kalau dia lurus betul-betul center. Sepatutnya nanti pasang macam ni. Macam ni. Nampak? Sepatutnya. Okey, coba komen pas orang pasang. Kita tengok pemasangan dia.
Oke, sekarang kita tengok dia punya pemasangan lurus ke tidak. Oke, ini pemasangan yang betul. Nah, ini pemasangan yang betul. Yang tidak betul tadi yang kita kasih keluar pos tuh. Nah, dia sengat ke arah dalam. Ini sengat. Nah, Pak. Jadi kita akan terbalikan bearing nih ke dalam. Dia akan center lurus ke tidak. So, jom kita tengok betul ke tidak. Jadi sekarang nih kita tengok sekali lagi. Yang lekuk tuh masuk di dalam. Seperti yang sekarang yang kita dibuka nih, yang kita betulkan balik. Kita mau pastikan tuh apa nama puli. Oke, jadi kita tidak boleh tunggu lama ini video, boleh tengok di part 1 8 bulan lalu, yaitu tajuknya Triton DID baru overhaul, kena overhaul sekali lagi, apa masalah. So sekarang kita balik kepada efek dia untuk part 2 nih. Cerita 8 bulan nih lama nih, kereta kita sadar di bengkel sebab orangnya pada mulai tak setuju, jadi kita pun tak buatlah sebab dia kereta ini adalah vendor, maknanya siapa yang dapat tender tu lepas tu dia subkon lagi dengan saya, lepas tu dia minta saya harga, lepas tu dia kata tak setuju, atau biarlah kereta tu 8 bulan. Alhamdulillah vendor tu ditukar, dan saya pun sudah macam mau merajuk sebenarnya, saya malas mau terima itu job, tapi dia minta tolong banyak kali call, kita buatlah. Buatlah dengan syarat bagi masalah. Sebab benda tu dah tersadai lama, dia pun tak datang ambil. Jadi alhamdulillah kita bukan memungkit benda ni, tetapi apakah pengajaran daripada video tadi ialah satu, jangan pasang terbalik. Yang kedua, kalau sekiranya tidak bersetuju tu, lebih baik ambil awal kereta tu. Sebab bila 8 bulan takut ada skru hilang. Kita pun dah minta vendor yang pertama tu datang ambil balik kereta, dia tak datang-datang. Akhirnya pihak pejabat pos mungkin dah tahu macam mana ceritanya, dia call lagi saya. Vendor baru datang merayu-rayu untuk saya teruskan, sehinggalah sekarang baru 8 bulan baru kita buat, dan alhamdulillah kereta ini berjaya kita siapkan walaupun dah terbiar 8 bulan. Dan kita mau cerita di sini ialah apakah yang terjadi. Pengajaran yang pertama ialah apakah yang terjadi sekiranya kesilapan tadi itu berlaku. Yang pertama, kabel pecah. Nih kabel ini plastik nih. Kabel ini pecah. Nanti kita akan pergi sana, kita tidak tukar kabel. Sebab ownernya pun tidak respon lagi kita buat mana yang disuruh saja. So kabel ini tiada juga masalah, pecah. Kedua, patah rokok arm. Nih, rokok arm patah. Dia punya sini dia camshaft nih, ada chip bag, maksud chip bag apa ya, dia luka, mungkin sebabkan berlaku nih. Kita angkat dulu. Kalau kita nampak di sini ya, ini bukti dia, kereta ini memang baru overhaul, baru general overhaul. Dia punya spray silikon pun masih ada lagi merah-merah. Kalau kita tengok ini pun belum lagi hilang spray dia nih. Di overhaul lagi satu kali. Dan camshaft di sini dia mungkin saya efek yang panjang, dia menjawabkan ada luka. Kalau tidak silap saya ada luka di sini. Saya tahu pemain saya yang ni. Okey. Kita ada luka ya nih. Boleh nampak nih, ada lekuk di sini. Ini akan menghasilkan bunyi. Kalau kita dia dalam nih, nampak dalam kamera macam tak dalam dalam nih. Dalam. So kita cadangkan, kita tukar camshaft satu dan beberapa benda yang utuh ini satu, dan kita ganti dia punya patah. Dia punya patah di sini, kalau kita nampak dia patah nih patah. Efek daripada timing belt terkeluar dari landasan, patah dia punya. Ini ada banyak lagi lah, tapi ini yang kita dapat pungut sebab benda ini 8 bulan sudah. Ini patah, apa nih? Patah. Sepatutnya dia ada telinga di sini nih, telinga dia. Untuk minyak mengalir di sini dia ada telinga nih untuk minyak masuk, tapi telinga dia ada patah. Jadi kalau kita pasang balik nih, dia ikat boleh, tapi minyak akan terpancit di sini, di keluar nih. Jadi itu ketiga dia punya walaupun dia baru overhaul, tapi saya heran lah kenapa dia punya buff guide diorang tidak tukar, dan kita tukar buff guide, dan ini juga kita tukar sebab dia terlalu longgar. Jadi bila kita melihat kepada masalah ini ialah ini timing belt dia. Ini timing belt dia berbulu-bulu. Ini efek dia bila dia terbalik bearing tu. Kita nampak. Ini walaupun 8 bulan masih kita simpan sebagai bukti. Takut nanti owner bilang kita ni memandai-mandai saja. Jadi kita simpan, dan mana yang kita tersimpanlah. Dan yang lain-lain kalau kita nampak sini, seal-seal ni kita ada ganti. Ini saya rasa ini tidak perlu dibahas. Cuma yang kita mau bahas sekarang ni, betul kan benda ini baru di overhaul? Jawapannya memang betul. Ini spray kupo pun masih belum kering. Ini kereta baru berapa hari dari overhaul, di overhaul lagi sekali disebabkan kesilapan bearing saja. Dan ada lagi efek lain di mana kereta ini kalau kita nampak terpaksa
kita overhaul satu kali dah, itu top overhaul. Dan kalau kita nampak ini terpaksa dibuka semualah. Ini kita buka semua. Ini gambar-gambar terpaksa kita sebab kita tidak pandai edit video lagi ni untuk gabung. Kita bagi tengok gambar je lah dengan bukti-bukti yang ni. Jadi soalan yang paling penting yang terakhir yang kita mau bahas di sini, setelah kita mengenal pasti masalah dan sudah patah, walaupun ada 2 biji bengkok, kata gigi alam-alam aku tidak terkira sudah 8 bulan sudah cerita ni, dan kita masih simpan. Dan mana yang bengkok tu kita tukar, mana yang patah pun kita tukar, mana yang bermasalah, ada cibik, ada luka, kita tukar. Dan dalam video ini kita sudah mau bahas, adakah saya berjaya kereta ini dihidupkan. Dan kereta ini ada masalah baru lagi, yaitu kereta ini dia punya relay timer rosak, yaitu relay timer untuk heater glow plug tu rosak. Tapi kita masih boleh hidupkan kereta ini dengan senyap enjin dia. Jadi kita minta satu orang pomen, Bang Izul, satu orang pomen untuk menghidupkan kenderaan ini tanpa menggunakan timer heater. Jadi masalah yang kedua kereta ini, coba kameramen sini, kita akan hidupkan kereta. Tapi sebelum tu kita tengok sini, ada satu masalah dia. Kalau kita nampak, mana timer Zul, kasih nampak tu fuse yang putus tu Zul. Ada? Ni, sorry. Ni nampak, ini glow plug timer namanya. Glow plug timer punya fuse putus. Jadi sekarang ni kereta ni, kalau kita nak hidup, kita jumping saja kereta ni positif, bawa pergi heater. Sekejap kameramen dari sini. Daripada sini kita akan direct jepit ke heater ni. Nampak heater ni tangan saya. Sekejap. Okey. Sekejap daripada sini, oleh kerana heater tidak berfungsi seakan fuse putus. Fuse putus lagi, kita sudah direct masalah lagi relay timer, iaitu timer dia di sini. Relay timer dia di mana tadi saya nampak tu? Relay timer ini, ini timer relay dia. Yang ini fuse-nya saja ini. Ini. Kameramen boleh sebelah sini. Okey, ini timer dia, nampak? Kameramen nampak kan ini? Nih. Ini relay timer untuk Triton nih. 1 2. Ini pergi bateri, ini pergi glow plug. Betul lah? Merah tu. Jadi ini yang satu ni adalah ada 2 wire kecil, ampere kecil, ini ampere besar 2, satu masuk, satu keluar. Yang masalah sekarang dari kunci ada, daripada ECU tidak ada. So walaupun fuse ini kita sambung, tetapi dari ECU tidak ada, yang itu membekalkan negatif, kunci adalah positif. Ini adalah negatif dari ECU tiada, jadi takkan kita mau ganti ECU. Ini kita dah cadangkan untuk ganti relay timer manual. Sekarang ni relay timernya terletak di ECU, negatif kontrol ECU, yang ini dari kunci. Yang ini pergi daripada bateri yang fuse tadi ni. Yang ini, ini yang fuse putus ni, ini wire dia ni, nampak? Wire putih ni nah. Putih ni, ini putih daripada bateri, ini sorry, ini daripada bateri. Yang ini pergi glow plug ni. Kameramen boleh nampak Oleh kerana timer ni sebab kita nak tunjuk, ini dia punya wire, kabel boleh nampak Kabel timer boleh nampak ni, kameramen. Ni dia. Ini timer timer apa? Daripada relay ni. Relay ni. Ini dia. Nampak Tengok tangan saya. Ni. Jadi glow plug ini ada 4 biji. Jadi kita oleh kerana glow plug tidak hidup, jadi susah dihidupkan pagi, kita directkan saya positif di sini. Glow plug tu yang maksud saya yang ini. Kameramen boleh nampak saya sempit dia di bawah. Sekejap bagi nampak dari sini, sekejap Cek dulu ni Zul, glow plug dia. Ini kita sudah siap glow plugnya. Mana Zul? Tak nampak bertapuk, tak nampak. Minta maaf kalau kameramen pun tidak berapa nampak jelas di bawah sekali ni. Boleh tengok Kalau tak nampak memang agak sempit. Ni. Nampak kah? Ni. Okey, sekarang kameramen apa nama? Boleh nampak sini kah? Okey, kasih nampak dia. Tu. Mana nampak? Tu yang plate tu. Nampak? Aku takut tertekan, aku dah biasa pegang kamera. Boleh nampak? Ni, yang satu plate tu. Timer dia ni positif, dia nanti tekan tu. Tak terang betul. Ni. Ni tangan yang bergerak-gerak tu. Ni. Di hujung. Okey, jadi ini timer wire di dalam ni. Tu. Ni. Kameramen boleh coba pegang, aku tunjuk pakai tangan. Okey, sekarang ni kita tengok. Sini. Ni.
Tak nampak cameraman? Ini heater plug nih. Ini yang saya tunjuk tadi nih. Nampak nih? Nih. Nih. Nampak? Nih. Nih. Inilah wire yang positif tadi tuh. Heater ini tak hidup. Jadi kita akan mungkin fokus kamera. Oke. Nih. Jadi ini ada 4. Oke, jelas. Ini ya. Ini heater dia. Ada 4. Ini input heater dia positif daripada relay tadi. So, sekarang kereta ini soalannya satu saja. Kereta ini hidup dengan senyap kah, cantik kah, tidak selepas kita top overhaul. Cuma ada masalah baru yaitu heater tidak hidup. Ini kita akan modify dia kepada heater relay timer yang manual punya. Kereta lama punya kita ambil untuk sambung ini. Sebab untuk kereta Triton DID 56 OD56U ini dia punya timer daripada ECU. Jadi tak akan kita mau ganti ECU. Sebab negatif dia yang kontrol, positif daripada kunci. Jadi kita akan modify ini untuk menghidupkan kendaraan ini. Oke, jadi perbahasan tentang relay timer untuk glow plug ini nanti kita akan bahas di video lain. Cuma sekarang adakah kereta yang hidup dengan one kick, senyap dan tidak ada lagi wap-wap yang terkeluar. Dan kita akan directkan saja daripada sini ke bateri positif sini. Kita akan directkan. Jadi satu orang pemain akan hit dia. Oke? Oke, satu orang pemain hit. Oke, saya akan start lah. Oke? Kasih dia timer dulu, Zul. Oke. Boleh juga dari situ direct. Oke. Daripada sini bateri positif ke wayar warna putih ya. Putih merah. Betul lah, sini kameramen. Putih merah. Saya putih polos daripada bateri. Tapi dia sudah putus dia punya fuse di sini. Jadi diambil power dari sini direct ke putih merah. Betul lah, kameramen? Putih merah ini. Putih merah apa? Ini dari bateri. Bateri kan putus fuse-nya nih. Fuse putus. Jadi kita tidak dapat sambung. Dan kalau kita dapat sambung pun, timer pula tidak dapat ikut sebab dua wayar ini, satu wayar daripada ECU, satu wayar daripada kunci. Daripada kunci oke, daripada ECU tak oke lagi. Masalah juga. Jadi sekarang kita akan sambungkan ini saja ini kita nih positif yang ke sini sebab wayar yang ini kameramen, wayar yang ini dia sambung dengan ini, jadi kita boleh directkan sekiranya kereta Anda mati pun kita boleh buat begini. Mana saya punya chopstick tadi? Oke, yang wayar merah nih, merah putih ini adalah, ini merah putih, coba kameramen boleh. Wayar merah putih ini bersambung dengan ini. Ini merah putih hitam, walaupun nampak hitam. Dari sini yang tadi itu wayar tuh, nih. Ya. Sini. Sebelah sini kok. Sebelah sini ya. Yang tadi nih. Nih. Nih warna nih, nampak nih, nut 10 nih. Nih. Ini bersambung dengan ini. Jadi kita boleh directkan nih. Ini wayar nih bersambung dengan sini. Nampak nih merah nih. Merah putih. Nampak merah putih nih? Merah putih. Merah putih macam Indonesia ini merah putih lesnya. Jadi kita akan ambil wayar nih kasih direct pergi bateri sini. So baru kita hit. Oke. Kita bagi dia 5 second. Kira 5 second. Ini diumpamakan konon-konon kita ini ECU lah. Kalau kereta lama dia ada timer sendiri 10 second. Tapi kita letak 5 saja. Kita akan sambung direct. Tengok kameramen boleh tengok. Oke, sekarang poinnya sekarang adalah timing bell putus. Adakah selepas saya overhaul kereta ini senyap, one kick dan tidak menghasilkan asap putih. Itu saja poinnya. Sekarang heater ini isu lain. Heater ini adalah isu yang berkait lah. Kasihan juga lah. Lain yang kita bikin mungkin nasibnya ini orang memang sudah putus ni dia datang, siap kereta kena towing. So kita akan hit dia lebih kurang dalam 5 second. Alright. Kita akan start. Oke, kita hit dia dia panas juga. Jadi kereta ini berjaya dihidupkan. Dan poinnya setelah kita top overhaul, sebab dia putus, bengkok head, bengkok tubab, patah bracket, camshaft luka. Oke, sekarang engine ini senyap. Ya, kita tengok. Boleh dengar Dan kita tengok lepas overhaul adakah ada wap keluar. Oke, engine bersih. Tiada wap keluar. Macam wap keluar itu macam terbakar. Kalau ada pun sikit saja itu biasa sebab napas. Oke. Yang kedua, ini kereta kita top saja sebenarnya sebagai langkah saja. Kita tengok sini, tiada juga saya tengok. Oke. Jadi kita pasang
timing bell, top overhaul, semua kita sudah pasang. Cuma ada masalah berkait. Masalah berkait tadi itulah, relaynya tidak hidup, relay glow plug. Bila kita cek, fuse putus. Setelah kita direct fuse pun still ada api, tapi ECU pula tidak antar negatif. Jadi relay lah kaki 85 dengan 8586 tidak dapat cantum, dan 30 pun tidak dapat sambung dengan kaki 87 relay. Jadi apa yang kita cadangkan dengan Ono ini, takkan nak ganti ECU 3000 lebih. So kita cadangkan pakai relay kereta lama punya yang ada timer sedia. Bila dia on kunci, dia ada timer, dia pandai 10 saat, dia putus. Jadi tak payah ganti ECU. Itu kita akan bicarakan di video yang lain. Bagaimana kita mengganti heater ECU, yang daripada ECU kita boleh gunakan heater manual daripada kereta lama untuk kita join di sini untuk mengelakkan kos lagi tinggi. Sebab negatif dikontrol ECU. Jadi takkan nak ganti ECU kan? Kita carilah relay manual tadi tu, relay kereta lama tu kita modify di sini untuk kita hidupkan itu glow plug. Sebab kalau kita on tidak ada timer, takkan dia nak menyala terus glow plug. Glow plug ini hanya hidup 10 second hingga 15 second. Dia akan off-kan. Dan timer ini ada dua. Satu timer kalau kereta lama, dia ada elektronik dalam relay. 10 second dia akan mati sendiri. Tapi kereta baru semua yang diesel, glow plug, common rail, body 56, dikontrol oleh ECU. Jadi takkan kamu ganti ECU kan? Itu isu lain kita akan bahas. Jadi yang penting kita bahas sekarang kereta hidup dengan baik. Senyap. Kameramen boleh nampak belting berpusing. Sekarang kita tengok. Kereta hidup. Oke. Jadi kita tengok dari belakang tiada asap juga. Coba rest. Takut dia punya boleh number dia lah. So sekarang ini kita akan tengok asap. Ada tak asap putih? So, kalau kita overhaul, yang paling kita takut dia keluar asap putih. Sini. Ini uap dia. Oke. Ini kita tidak general overhaul, kita top saja. Oke. Kita top saja. Jadi tiada asap putih, kita alhamdulillah oke lah. Itu sajalah perkongsian pada hari ini, kita sudah rest. Jadi saya rasa untuk malam ini kita buat penggambaran itu saja, sekadar perkongsian. Mudah-mudahan kereta ini bukan kami yang bikin. General mananya ring piston conrod bearing kita tukar, tapi kita buat top saja. Sebab bengkok sudah itu valve dan piston pun tiada juga pecah, jadi kita buat top saja. Alhamdulillah kita berjaya siapkan setelah 8 bulan tersadai. Bukan sebab kami, sebab berlakunya masalah di vendor, kami ini subkon saja. Jadi apa yang kita ambil pengajaran sini ialah pasang bearing timing belt itu dengan berhati-hati untuk mengelakkan kos lagi besar. Nasiblah kita jujur, kita bagi tahu top saja. Kalau kita jahat bilang general lah satu kali. Ini top saja. Alhamdulillah berjaya dan semoga Ono ini berpuas hati lah ya. Jadi itu saja video perkongsian pada hari ini. Pengajarannya ada dua. Satu, sama-samalah kita beringat, bukan mau cari kesalahan, bahwa ketika kita pasang timing belt itu coba pastikan timing belt itu pasang dengan tepat. Tidak ada istilah try and error kalau melibatkan engine. Jadi kita coba try, tengok betulkah tidak permasalahan kita, dan kita minta lagi satu orang kawan tengok lagi kerja kita, takut kita ada kesilapan dan memberi efek yang besar. Dan yang kedua, setelah kita baru overhaul begini, jangan paksa itu engine, tukar minyak satu kali lagi, barulah kita boleh bawa 100 lebih. Umpama orang lah mentang-mentang baru top overhaul kau gasak dia, kalau orang belum sembuh jahitan, tapi kita sudah gasak itu kereta 1, 2, 3, 1, 5, 1, 3, sedangkan kereta belum sebati lagi. Jadi saya harap semoga perkongsian hari ini dapat memberi sedikit manfaat. InsyaAllah sekiranya video ini bagus, ya boleh subscribe, like ataupun share. Jadi mohon maaf atas kesilapan dan kekurangan. Sekiranya Anda juga adalah pengguna Triton ataupun ini, bolehlah komen-komen, mungkin ada idea lebih baik daripada saya. Cara saya mungkin tidak berapa baik barangkali, ataupun video kurang terang ke apa. Jadi boleh bagi suggestion. Mungkin ada juga masalah-masalah kereta. InsyaAllah kalau kita tahu kita jawab. Kalau kita tidak tahu kita sama-sama cari. Sama-sama kita belajar. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.